Na marbonsir ma i tutu di na manjalo dongan parsaripeon nangkin pengantin di bagas joro ni Tuhanta i. Jadi dison ro hami sian tongatonga ni Ikatan Purba Ipahobas na dohot peran serta turut berbahagia, i ma diala di na marpesta hita di bagas tingki on. Tung songon on pe haroronami sian tongatonga ni punguanta, ba sonang mangkurangi sangap, tarlumobi di hamu Ompu Raymond, boru dohot doli. Jadi mungkin nunga godang ra nangkin hata na uli na denggan nidok ni angka raja na gabe sipeopon. Molo songon sian hami pangidoannami, tetaplah berpegang teguh kepada Tuhan. Binalah rumah tangga yang bahagia. Dan janganlah lupa apa yang dibilang seperti di Alkitab titah kelima, hargai dan hormatilah kedua orang tuamu. Mungkin nunga godang nangkin hata songon masukan na nilean ni angka tutur raja na liat na lolo. Au yakin ndang boi dicerna hamu sude ala mungkin pada intina berbau bahasa Batak. Alai sahali on hucoba ma jo mengarang sebuah puisi tentang pernikahan, i ma na sian bahasa Indonesia. Jala memang ndang hapal dope au, sian na bodari huhapal on. Jadi tung marsala pe annon, asa saling maklum ma hita. Buah rambutan rasanya manis, pohon mangga di samping rumah. Buatlah bolu Purba senyummu manis, agar si Pasaribu ini betah di rumah. Sungguh enak luar biasa rasanya kopi Sidikalang kalau dicampur dengan susu. Sudah bahagia kita sekarang, lebih bahagialah tahun depan kalau sudah menggendong cucu. Emma tutu. Jadi tung songon on pe na boi tarbahen hami di haroronami sian punguanta. Ias ma rohamu, pir ma tondimu, jala Tuhanta ma na patarushon angka sangkap na uli na denggan tu joloan on. Ba atas nama punguan dipasahat hami ma, semoga keluarga yang berbahagia di tengah masyarakat, terlebih di hadapan Tuhan. Amin, amin. I pe tutu amang parmusik nami. Gabe, amang raja. Manang na tambaanmu dope? Hah? Unang, ya, so tung menyesalan on, langsung ma. Iya, jadi mauliate ma di BPH nami. I do tutu di ho ito, dohot ho laengku. Pangidoanmu ma on nuaeng, ulos on ingkon dibordir. Jala adong do disi goarmu da. Sian punguan ni ompunta ma on, pinompar ni Ompunta Parhorbo. Alani laos dison ma pangidoan nami nuaeng. Tu minggu na ro, ro ma hamu tu punguan on. Ate laengku da. Gabe, gabe. Lae na burju ma annon hamu disi, boru na burju. Mauliate ma. Hata pasupasu i nama ra pasahaton nami. Ate, laengku? Iya, jadilah keluarga yang senantiasa mengandalkan Tuhan dalam segala hal. Dipasupasu Tuhan ma rumah tanggamuna laengku dohot ho ibotongku. Asa jumpang songon nidok na matua, asa arirang ma di ginjang, di toru pabarbaran. Pardongan saripeonmuna na so jadi sirang, tondimuna tongtong ma marsigomgoman. Emma tutu. Asa tinaba hau sintulan, binola baen salean. Dilehon Debata ma di hamu anak na boi pangalualuan, dohot boru na boi pangulaon. Emma tutu. Asa sahat ma sodu, sahat tu bontean, toho di rondang ni bulan. Asa sahat ma hamu leleng mangolu, huhut gabegabean. Jala manongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu.